kürümüzü yapalım. Evet. Onu güzelce oyalamayacaksın. Oyalım hocam. Eyvah. Var mı? Hemen Bıçak var mı? bıçak, hemen bıçak bakıyorum. İnce bıçak. Bıçağı alalım. Hocam şimdi hepsini ben mi oyacağım? O değil. Bunları? İnce bıçak. İnce bıçak. Elini kesmesin. Evet o iyi. Yani yemekte aslında fena değilim. Hani oğluma deniyoruz sebze işte öyle. çorbası falan yapıyorum ama bu oyma, kesme işlerinde... Dün Nur Hanım'ın programdaydım. O maşallah çok mahir. Şimdi hocam Şöyle ortası mı yapalım oyuyoruz? isterseniz verin. Evet. Bıçak elden alınmazmış. Kavga çıkarmış ama Makas diye biliyorum ama ben. bıçak. Bunu güzelce İnşallah içine kazasız belasız oyuyoruz. programı. Biz de elimizi kesmeden. Evet. Gerçi ben bu riski almıyordum ama. Hocam ilk siz programım yapıyor diye musunuz alayım. böyle Tabii ki. yemek falan hiç yapıyor musunuz hocam? Çok. Sadece küller değil Tabii. diyorsunuz. Öğrencilikte ki yemeği kim yapacak? Mecbur Tabii. biz yapıyorduk. Makarna mı? Yok o kadar değil. Ya çok ayrıntılı yemekler yapabilirim ben mesela. Aa, bir gün hocamdan da bir tarif alalım o zaman. Olur. Evet. Evet bunun Kara içini turbu. güzelce oyuyoruz. İçine oyuyoruz. Oyduktan sonra biraz ben size vereyim isterseniz. Biraz da siz. Tamam hocam Açın ben içine. devam edeyim oyayım. Kara turbumuzu oyuyoruz. Bu öksürük için bir kür. Bunu bir daha söylüyorum. İlaç tedavisi yani doktor tedavisinin mutlaka desteklenmesi gerekiyor. Yani sadece ben bu tıbbi tedavi uyguladım, bitkisel tedavi uyguladım, iyileşim yok. İkisi birbirinden eksik olmuyor. Doktorunuzun söylediği biraz daha oyalım. Tamam hocam. Bu arada 2 tatlı kaşığı onun içerisine kestane balama. Sadece çocuklar Bak, için değil, açılmıyor. 7'den 77'ye herkes için Şimdi ayıp öksürüğe olur ben karşı açamazsam kürümüz. burada. Onu ben açarmışım. O zaman Üstlendik iyice ayıp artık olur. hocam. Her gün 10 kilo çocuk taşıyorum değil mi? ben de Kas maşallah. yapıyorsun. Kas yaptım valla. Hey! Tamam bir şey olmadı. Nazar. Alttan gireceğini düşünemedim. Bir dakika tamam ben Yeterli mi alayım hocam? artık. Evet maşallah. Bayağı oydum. O ya evet. Bunun içerisine 1 tatlı kaşığı bir tabak alalım ki çünkü altı oyuldu. Tabakta Alta şey hemen yapmasın. vereyim. Tamam. Burada var. 1 tatlı kaşığı balımızı katıyoruz. Tabak isterseniz orada da varmış. Bugün biraz sonra ergenlik dönemine girmiş, artık büyümesi tamamlanmış denilen çocuklar için bir karışım, büyüme karışımı vereceğiz. Biz çok faydasını görüyoruz. Bitkilerle çok fazla insanın, çocuğun büyümesini sağlayabiliyoruz. Özellikle hep onu anlatıyorum programlarda ama Hollanda'dan bir çocuk geldi. Artık büyümesi durmuş demiş. Orada heyet toplanmış. hı. Biz 6 ayda 12 santim uzattık çocuğu. 12 santim Mucize gibi 6 ayda. aile çok mutlu tabii. Hocam en çok yani anneler, anne adayları hani daha çok şeylere de takıyorlar. Çocukların, bebeklerin kilolu olmasını çok istiyorlar. Nedense. Hani neyle besledin, ne yaptın? Ben Hani şimdi çocuğumuz nasıl kilo alır? Benim en çok kızdığım şey o. Şimdi Evet. geliyor çocuğu doğal büyütüyorsun, anne sütüyle büyütüyorsun. Muhtemelen sizde de öyle olmuştur. Evet. İlk 6 ay sadece anne sütü diyorsun. Çocuk az da kilo alsa, 300 gramda, 400 gramda alsa anne sütü devam edeceksin. Geliyor bana diyor ki hocam bizim çocuklar, arkadaşlarım çocuklarına bakıyorum çok kilolu, bizim çocuk değil. Ama onlar sağlıklı değil, senin çocuğun sağlıklı. Tabii Senin ki. çocuğun kolay kolay hasta olmayacak. Anne sütü 2 alıyor. tatlı kaşığı bu arada kestane pekmezi kattık. keçi boynuzu pekmezi kattık. Önce kara turbumuzu oyduk. Ondan Elimizde sonra keserek. elimizi keserek bir kazamız oldu, nazarımız olsun. Onun üzerine ne koyduk hocam? Keçi boynuzu pekmezi koyduk. Keçi boynuzu pekmezi. Çok az kişniş katıyoruz. Çörek 7'den otu katıyoruz. 70'e herkes için Size deneyeceğiz ilk öksürük kürü. zaten. Evet ben deneyeceğim çünkü gerçekten bir aydır geçmeyen bir öksürüğüm söz Ve konusu. bir kere Fatih hocama yapmıştık Çörek böyle bir otu ne karışım. kadar koyduk hocam? 7-8 tane. 7-8 tane. Kişnişten de çörek otu. 7-8 tane. Burada zerdeçalımız var. Zerdeçal. Ee, Zerdeçal da her derde deva diyorlar. Her derde deva. Ne istersiniz Kaşık. hocam? Kaşık Ha, hemen. bundan. Heh. Bu arada bir telefonumuz da var. Telefonu alalım hemen. Hattın diğer ucunda bir izleyicimiz var. Buyurun efendim günaydın. Zencefili bu rendede rendeleyeceğiz. Rendeleyelim. Rendemiz var mı? Hayırlı sabahlar diliyoruz. Rendeleyeyim hocam. Aman bu adam ne kadar meşakkatli diyorsun. Yok estağfurullah. Çalışayım. Evde de yapıyoruz zaten. Stüdyoda Yeter da o yapalım. kadar. Yeter mi? Evet. Alo. Alo. Merhaba günaydın. Merhaba Ece Hanım, günaydın. Kolay gelsin, yeni işiniz hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Her gün bekliyoruz TRT1 ekranlarına. Ben her gün izliyorum, hiç kaçırmıyor programınızı.
Ne güzel, ne mutlu. Şimdi hocamıza herhalde bir sorunuz, sualiniz var. Evet. Buyurun alalım. Benim Buyurun. oğlum 2 yaşında, alerjik astım hastası. Ben geçen sene sizin karışımdan çok verdim. Memnun kaldım. Bu sene hiç denemedim tıpla karışımı. Kendim yaptığım karışımlar yani denedim bu sene. Pekmez ve karabiber. Öksürük çok var ama balgamını atamıyor. Balgam atması için de şu bizim bugün vereceğimiz, öksürük için vereceğimiz şeyi kullan. Hepsinin etkisi farklı tabii. Bu kür astıma birebir. Bu İbn Sina'nın tarifinden bir kitabından bir karışım. Bunu verirsen öksürüğünü azaltır. Fakat balgam atmasına belki yardımcı olmayabilir. Astım için birebirdir ama. Ama aynı zamanda balgam atacak ayrı bir karışımda vereceğiz. İkisini ortak kullanacaksın. Olur mu? Tamam hocam. Bir sorum daha olacak. Tabii, hızlıca sor. Oğlum geçen ay hem kulağında hem burnunda ameliyat oldu. Kulağına tüp takılı, burada da et aldı ama horlaması halen devam ediyor. Ama o ameliyattan sonra en az 3 ay devam eder o horlama. Ondan sonra rahatlar. Tamam hocam. Tamam, geçmiş olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun Sevda Hanım. Sağ ol. Oğlunuza sevgiler, öpüyoruz. Ben bu arada Ve neler devam yap- ediyorum. Evet hocam. Şimdi Şimdi ne yaptık? Çörek otumuzu 8 tane kattık. Kişnişimizden kattık 8 tane. Çok az sarımsak. Ay bu da güzel kokuyor. Sarımsak koyuyoruz. Onun dışında yaban mersini koyduk. Evet. Zencefilimizi koyduk. Bu kadar. Karışımımız bu kadar. karışımızda küçük bir hemen hatırlatıyoruz. Kara Şimdi- turbumuzu aldık, oyduk. Onun üzerine Kara turpumuzun üzerine balımızı koyduk, Bal, pekmezimizi koyduk, pekmez. çörek otumuzu koyduk, kişnişimizi koyduk, zerdeçalımızı, zencefilimizi koyduk, sarımsağımızı koyduk. Bu bunu ne kadar Şimdi bunu bu kullanıyoruz şekilde, hocam? bak bu sızmaya başladı siz Evet, alttan çünkü ben deyince. alttan deldim kendi onu. sızmasına bırakacaksın. Yani çok az altını delip kendi sızmasına bırakacaksın ve üstünü kapatacaksın. Yani herhangi bir folyoyla bunun ışık görmemesi lazım. Zaten işin sihri de orada. Peki ben bunu şimdi öksürüğüm için ne kadar kullanacağım günde? Sabah akşam 2 tatlı kaşığı. Sabah akşam 2 tatlı Siz biraz kaşığı. daha fazla kullanabilirsiniz. Yani çocuklar için 2 tatlı kaşığı, siz de 3 ya da 4 tatlı kaşığı Tamam, ben kullanabilirsiniz. başlayacağım hocam. Siz de deneyeceğiz hemen Şimdi zaten. deneyeceğim aynen. Bir telefonumuz var. Peki hocam. Şimdi geçiyoruz benim kürüme. Çünkü Evet. öksürük. Eğer Ece Hanım'da faydası olmasa zaten vazgeçeceğiz bu kürden. Evet, bir deneyelim hemen. Biraz daha altını delelim. Öksürük için bu kürümüz. Evet. Çocuklar 2 tatlı kaşığı Evet, sizler sabah akşam kullanabilir ama bizler istediğimiz iyice altına kadar oyuyoruz bunu. değil mi? 3 kaşık kadar Evet. kullanabilirim. Neler Ya kullandık? bitkiler, bir daha söyleyeyim. Bal, pekmez, kestane balı, keçi boynuzu pekmezi, zencefil, zerdeçal, çörek otu, kişniş, Sarımsak, sarımsak, yaban mersini kullandık mı? yaban mersini, evet. Kullandık. Evet, buradan bir yere gitmeyeceksiniz değil mi? Ha, sarımsak yiyeceğim. Size bir rahatsızlığı olmazsa Yok, olmaz hocam benim sorun için, yok. buyurun. Peki. Ben Kaşığınızı bunu- da vereyim. Tadı nasıl acaba? Şimdi çocuklar da yani her şeyi yemiyor biliyorsunuz. O yüzden bakayım bir önce. Biraz daha büyük turp bulsak daha iyi olur. Bana- Kavurma için oyuyoruz. Bence güzel. Güzel tabii. Benim Bizim için güzel. karışımların en azından çocuklar yesin diye daha lezzetli yapmaya Lezzetli de çalışıyoruz. hocam, evet. Onun için doyup istediğin gibi onun Pekmez içine de vardı değil mi? koyabilirsin Tabii. vardı. Ben mesela yemeklerin içine de yani mamanın içine de pekmez koyuyorum ki tatlansın diye. Şimdi çok şey diyorlar ya işte pekmezin demirini alıyor mama falan, öyle bir şey yok. Süt veya mama almaz pekmezin. Ben bunu her gün deneyeceğim. Burada da paylaşacağım. Valla çok tadı Bir da hafta güzel. bir kullan, bir hafta sonraki programda konuşuruz tekrar Tamam nasıl hocam. olduğunu. Evet, şimdi hangi kürümüze Sizin geçiyoruz? çocuklarınızla, çocuğunuzla ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa siz de sorun. Bir anne olarak ne merak ediyorsunuz?